ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯧ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯐꯖꯩ, ꯁꯦꯠꯇꯣꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯛꯆꯩ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ, "ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯣꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯈꯤꯇ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ." "ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯋꯥꯅ ꯂꯧ ꯁꯨꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯥꯝꯂꯛꯏ, ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯕꯗ ꯆꯣꯛꯊꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯂꯛꯅꯗꯅꯒ ꯇꯧꯏ, ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ꯫ "ꯑꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯏꯅꯦꯀꯣ, ꯍꯔꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ, "ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯦ. ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯁꯤꯂꯣ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯈꯥ ꯑꯇꯦꯛꯄꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯔꯛꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯏꯁꯧ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯂꯥꯡꯉꯤ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯁꯤꯗꯦꯀꯣ, ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯖꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯀꯥꯡꯁꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯕꯤꯗ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯇꯤ ꯆꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ, ꯎꯁꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯋꯥꯅ ꯆꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯕꯨꯡ ꯅꯥꯄꯤ, ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯄꯪꯆꯥ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯁꯥ ꯁꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯀꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯤꯁꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ꯫ "ꯑꯣꯏ ꯕꯨꯗꯥ, ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯥ? ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯦ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯨꯠꯀ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯤꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯇꯥ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯃꯤ." ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯕꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯗꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯆꯦꯟꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯠ ꯆꯤꯡꯈꯠꯅ, "ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯗꯧꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯗꯧ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗ, ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ, ꯑꯁ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯞꯄꯤꯍꯦ. ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯜꯂꯤ." ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ: "ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯍꯟꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯗꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ." ꯔꯕꯩ: "ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯦ." ꯁꯕꯤꯅ: "ꯍꯦꯔꯥ, ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯣꯛꯑꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯅꯩ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯇꯦ." ꯕꯨꯗꯅ: "ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯗꯣ ꯄꯣꯛꯑꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯅꯒ ꯐꯖꯅꯒ ꯀꯦꯔꯒ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯊꯣꯠ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯃꯨꯛꯈꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯊꯣꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯇꯩꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯀꯦꯕꯅꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎ: "ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯗꯣꯔꯁꯤꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦꯕꯁꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯆꯣꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯖꯨꯖꯥ ꯖꯨꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯞꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ "ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯕꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯟꯗꯨꯝꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧꯁꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯠꯀꯦ." ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ: "ꯑꯁ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗ." "ꯋꯥꯔꯝꯅꯤ ꯅꯪ, ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯝꯃꯅꯤ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯇꯦ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ, ꯈꯔ ꯀꯨꯏ ꯇꯥꯔꯦ." "ꯍꯩꯇꯕꯒꯤꯔꯥ ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯁꯃꯨꯒꯨꯝ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ, ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ?"
Sanaray khangsinadaba saraga, kanabuno? O nangi khobunai khongtek mitang mayamdo. As khangzadeda. Aisu sak charaktrise. Charasi labukta charadi hawe hawe haibaduda ngasidi mahau yengluge haiduna laklibani chadabida. Yam haubani. Sao aduwai santhi leiba maraktuda nang chaw. Mathangi numitni. Sanaray ayuk ngana hagotuna yungi mau amau oibagi waisit wairam tawduna iruza maithejaraga kambida tiki maitan haplaga madugi mathakta megrup haptuna maikhu wawang ka khai sumang matonda thamduna mangang ipabu khurumli. Samban marumdana savi adumda khara changsilu aina lada tari. Khunjauna ai thunda chaina thillabani ko. Savina kadai changsindoino khong nangma khaktani lepise. Budana noina khatnari ngaida lila loikhre ngasigi uraroi numidang wairam amuk laasi. Ravaina natteda ta tonjau sibu magi nupise kairo leikaiga khara tina hange haide. Hanjin tawraba chawthong puksu asidagi hende. Sungta thadokte haba. Aikhoi Eteima rasi hoidi yumdam akhada ngakta leitena phubada ta chawna mamit ka chungthoi. Savina aduni leikai mawdoiduna chak chaba toklakpada kwa ama pairaga ine tharoi hoigi pothamda ngahyak phamu pene yenge adudi nate. Ravaina adu natrasu itaw nongmatasu mawgai ludo jwa sanarido yawramu hingon yonbra kaino aikhoisu haugotloi yawge. Khunjauna adu loi tokro. Leikai pukri jause asida nongmata thoklaktana ising sokte. Korfugado amukta Eteimagi makukta thagatchari haiba. Khangde tawrise. Aikhoi Eteima sanare yengdingaida nupi thiba khangde haidu oidoribra. Asumna leikai pakhang masa singduna nauna leikai asida lakpa sanaraibu kalakpa khambanbana yaroidaba manglan kaya magi sagatnari. Madu pumnamaktu tonjau sukhangi adubu karisu hena phatabadi mamitna udabana masu khanjin usindana adumak leithoi. Mayumdasu mama mapasingnasu mama masasingdu puba ngangba chaiba horabani. Adubu moina tawbata afabani khanba mina ngangba taningdaba inkhalakliba nahasingdu adumak lona yengjai lepte. Sanaraibu yengbada lambi chatpada khongbanda taba sanbina waiba huina chikpa amadi migi angang macha phawba nekhaiba yawrabani. Tasengna hairagadi sanaraibu makhoi nupi oina lauge yumda pusinge haibadi nate. Nungsijaba ngaihaki mitki oiba aduna karino khangdaba ipak amada angang singdu tawri. Tonjaubu hek ubadasu migi mapot huranba makokta napi haubagum maklakadu thak niklipotni. Nongba ngasidi nganta chase haiduna makhoi haunaduna lakle. Tonjau nganna hagotuna labukta chatkre. Sanaraidi imungi thabak loisinduna wai taiba loiraga pukri thongraduda iruzage haiduna mafi singkhatuna phamli. Tonjauna aidi lauri thangjo puraktrena. Asuk sangna laaga amuk hanba taribo. Handa yadabani lan chatlaga khulai yawdradi kaidawruni. Asi khanduna tamna mayum maikai lai. Somdana savi imai pema onthokna ngoreda Eteima sanarai side. Budana asidi aise pukrigi nga oiningle. Ravaina ai thongra makhagi hangoi gogo khongbadubu oiningine. Khunjauna aidi suarse phule. Eteimana tareng leiraga kawrap male. Savina ai kaishu tawroi aingonda tharakpada nangonda panba oirini thawai mi mapan thoi aidi. Ai kanano leiramo hangoi oningba ngajau oningba sor honba ngamdaba thawai mi mapan thokpa loinamak ngasidi nungaini khangni. Asumna tonjauna tunglomda khara laktapna lawba aduda kunduna lumdumna yenglamba angangsingdo loina mathong maram khangdana chenki magi thokpa phina namata tongba yawba onana tongba yaw amana ani tongba yaw makhongda tonggadabaduna finatuna makhuta thingjinduna chenkiba yaw. Mi usittaba saradana sala na thawai lawge tawbani noi mathangdadi yong. Tonjaudu sauna magi numpi nakta changlaktuna
Hey, kaidaurino nang aduda? Nang se mau amane haibasi nasana khangjadabra? Ai ngahankhaydi ahenba kaisu khandabani. Mathong huktaba singduna ngangnaribadu tauriba mayamdu nangna yabagi natra? Kaino ta tonjau mathong maram khangdana aingonda wa ngangbirisibo. Aidi pukri sida irujajabani. Moina kari tawbadu aina khangbro. Aina kari tawdana moina tawrakadawriba. Angang singduna mathong huktraga aingonda tainabirisibu kaigino. Tonjau. Nang ngasaidagi angang singduna tawribadu ude. Ude, khangde. Aisu mau amau oibagi yumgi thabak loina tawri. Mi khwaidawna leikaida thoklaga langluba nungaithouba tawdedana. Sanarai adu hakna phataba nate. Laikai sida nauna lakpaga oire masaka phajaba sahardagi lakpaga oire mina phajai hairakpa yenglakpada adu pukning haraujaduna khajik pongthokna leibani. Phai khangbu khangdradi. Itaw, ka yorage chelisiba. Aidi khangrauda mapan thoksile. Nangna tongido aigi finatni. Aidi lamjen yangnaba haidana khangrau asangbadu ine kabukloigi pukhida langtharamle. Soider. Pukhigi ngasigi ngadi siraga loina tawkhalani. Ngada nate hangoi nungoi tharoi phau sidawribani. Hangoigi wari daini ko. Akhoi Bangladesh ora ise. Aikhoina lerisibu kadaidano mara tharadara. Ting ping peng pangdane. Kai lamno ataidi. Khangde yam sathiba lamga mandra. Nate aikhoina lerise khungi khunjin phimu setpa thoi haibada mafamdune. Ha. Kai. Ai ngamoi. Yumda thilo. Imana sida chatkano lai uknani haibani. Ai ngamoi. Asi hairaga wa kaptuna khunjawdo leikre. Savina ngaikhone. Adaisibu Eteima sanare natro. Masi aikhoi tanar ijalo. Ravaina makrang phangtoktuna sat yengthei. Itaw asidi makhong yawde. Tadei Eteima nati. Sum naksilai. Kamai tawdoino. Masamje thadokre khana nokre. Masamsina kisi kariyaga akhoi bhatora male. Ai kire. Aisu kire. Itaw chelo. Chilabasu hingaroye itaw. Makhut sangdorkaniye. Savi mapan thokchilaga mamaida haijilo. Ai khakinadi yaroye noigisu haijilo. Asi haina duna sanarai manbi but nupi aduda haijili. Chelo. Mamit udringai chelo. Asumna kanna chelaktuna aphing aphai oina makhoigi yum yonakre. Numita silakle ayuktagi chak maru ama sadabane. Hangal handa Tadei Eteimagidamak chelubane. Waraduna magi kada pop utup tabagum taki. Mathangi numitni. Numit adudi hainaruba haunaruba tawdre. Eteima sanarai lumlusi yenglusi kananasu hainadre. Magi thokpa mathau tawduna leinakre. Masasingna adumna chathoktana leiba aduda mama mapasing aduso haraujay. Chilabasu hingaro itaw makhut sangdorakani. Savi mapan thokchilaga mamaida haijilo. Ai khakinadi yaroi noigisu haijilo. Asi haiduna sanarai manbi but nupiduda haijili. Chelo mamit udringai chelo. Asumna kanna chelaktuna aphing aphai oina makhoigi mayumda yawnakre. Numita silakle ayuktagi chak maru ama sadabane. Hangal handa Tadei Eteimagidamak chelubane. Waraduna magi kada pop utup tabagum tanakre. Mathangi numitni. Numit adudi hainaruba haunaruba tawdre. Eteima sanarai lumlusi yenglusi kananasu hainadre. Magi thokpa mathau tawnaduna leikre. Masasingna adumna chathoktana leiba aduda mama mapasingdusu yamna haraujay. Somdasu tonjaw wakhan khara ingtharami angangsing lakidabaduna. Mauni haiba khanglabasu phajaba haibasida ngaudaba pamdaba leite. Inkhalakpa naha oibaga. Wakhan khanthaba phathaba ngamdabana. Amanaba masen wakhan chanabaga. Yengba lumba lakhibani. Masigumba kaya thokli. Masi matam charingai makhoibu gyan tahalawgadabani. Warakpa ngamdaba kaya mau chenba pusilakpa kaya thoklibani. Maduna imung mahilangba. Kangkhong chaiba kaya yauri. Amaromdana yum paminariba nupi nupa anido wakhan chanaba oidraba. Nungsinana leminaba oidrabadi yumban mari chatte. Mina phana horaklabasu. Miteng karan chalabasu nupiduna mai onsindrabadi henjinba ngamloi. Magi mapuroibanasu
Nupidubu fazana cheksina nungsina loinabida fazana cheksina thambirabadi kananasu lakcha khudum chanba ngamloi. Fazaba haibasidi mapan thonggini manunggi oiba nungsinaba thamoi chekpa haibadudi haibadagi henba ahenba leite. Asumna matam khara haukhre matam kharagi matungdadi haujikti sabi rabai khunjau amadi buda mapung marai phare mapukning warakpa ngamle nupi angang thiba sangkoi lukoi tekpa matam oirakle sabidu nongma ikang khanghaudona khunwang madagi nupi ama chelakle madudadi marup singdo amuk thengnaduna punminare awa nungai wari sanajai haukraba thaudok puthokduna wantha nokjai budana hairai itaw sabi handak itawgi luhongbasi Tadei Eteima na jatra pudawni chawna hongdoksi itaw madui mingdo pala anuda akhoi thawai manglamgani kitada ngaibani madui mingdo panargumsi itaw hoi Tadei Eteima na yaifare suba nomba kanba tonjauna magi nupi budi setpa chaba maning thunghanduna nungaina thamba ngammi adubu makhoi anigi mamita macha amata uba phangdaba asida nungai phangkhanglamde nongma tonja sanare isa amata yaudribasibu ibanigi laibakta tamdraba zatla sanareina ta tonjau aisu imitsida icha amatang oirabasu uninglibani adubu aigi laibakta tamlamdraba mali aina kari lankhibana no khangde Sise, hena khanjinganuse. Ibani chahi yamna yambasu natri. Kana dano tanaraga loire. Matamdi sum haukirami nongma sanaregi manglanda angang amana chen chongduna sanaba urami sanarei mikap tholakpada ahingi matam oiduna leirami masadu humang kangi ukribadu karino haina ningsingna bohotnei ahingdu haukiduna nongalakle tonjau mangonda leplaga sauningba matauda magi nupibu kaurai handaksi tonjau wakhan hena khanjinbadagi mathawai nungaitabaga tawpham khangdabaga tainafam khangda magi nupida asauba fudoktuna tainarabani ai sanare amukta thoklau sanareina tare asi haiduna mapanda tholai kaya watpa leirage kari watli hanglakano aigidi watli aina taliba lamthum mayamse kanagidamaktano kanagino aikhoi anina hingadoribasibo sanarei mapuroibagi mawong khangduna saugatpa tauda mapuroibabu themjilai mapi irasu cheli amukta inthabiu kaidobage aina matik chadabadagi thokpa ngaktani thaton jauna atopa nupi ama pusilake hairasu ai karisu haizararoi adubu yumsidagidi chalhanbigano tonjaudo magi nupigi wadu taraga sanare aise adu hakna fataba natene aduk pendabagi haibani nang natabak atopa nupi amata ai loksinba ngamloine aigidi nang lairibasidi taibong semba mapu amadi lairidana madi pumnamak uribani khanglibani aikhoi anigisu lakini mioibabu adum waduna leiba yabro ngaiba tabani matamdo tonjau magi nupibu themjinbi fazana leiramuko ai chatlukige asi hairamnaga tonjau chatkre numidang wairam yausilakle tonjau labuktagi halaklami lambida leikaigi ahal amana tonjau ubada hoima tonjau natro mani khura tonjau nangbo hauji phawba angang amata yaudribo tana khotnadana tawdrabo chahi 5-6 hairaklamani Nangi khanbada khura hoisu nungaitene khura karidi ubai lei yengba yaba yengi tanaba yaba tanare iraibakta tamlamdaba haibaduni ahal adu nungaitana fare thabak surubagi waramani yumda irenjana potharuro imaudasu ka hena ta ngangbiganu ko hena khanjinganuda laina tamba ama laksani tonjausu mayumda halaklami mana konthong yaksilakpada mangonda mayam huptuna leiramba adu ubada pakhatna chinsilai ine domja kaidobu yaurage sanareina masa chokthana mayam changduna konduna leiba adu ubada sanare kaidorage tonjau pakhat kanune nangbo haujikti nakhoi anibu taibang mapuna thaujan birabani sanare se mama oidorene ha kai haiba
ꯏꯅꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯕꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ. ꯑꯁ ꯑꯩ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ. ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.